Iyo ndji. Eka ngatsangaze pia hundja. Iyo, wewe. Wazi, basi tayari. Ay, mara. Mara, mara. Samahani na. Samahani bo. Mheshimiwa. Tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harumwa le baraza la mawaziri la usiku wa leo, ntsini mwa uongozi wahe rais wahe daula, Al-Imam Azali Assoumani, nukta mbali na mbali ndo zajadiliwa, zarengwa na hukuma, miongoni mwa izo zihusu ye poro ya Mtsamdu, ikao ngadjoka ye poro ya Mtsamdu ifungatsana na mro ulo yapvo, mro ikao nkado zindji wo kana madji, na wo kana madji ngapvo mbali yapvo, ra Kafu, ra Magaya, ra Madjaya, yatso mashasha, ukaya harumwa mro wontsi no wapviri, ngapvo nyumba zindji zilo karibu yapvo, zisiswe baharini, zisiswe baharini, yapvo ngazirengao nafasi harumwa ye bahari, na zirenga nafasi harumwa ye bahari. Wo ngazipvunguzao uwezo waheze meli nkuu, oshinda zindjiyo bandarini. Apvo nge miongoni mwa masuala raka uhadisi leo, ndo uruhusu le shirika ikao ngalifanyao hazi harumwa ye poro inu, wende watsimbe, ili waredjeze wo ule wa lazimu ukaye, au uruhusu ukaye poro inu yendelee na utekeleza dhwamana zahayo za ukaya nde poro nkuu ya Komori, upande wa Tumwe, sha tsi bahi, yo ndzima miongoni mwa ze poro nkuu zilo harumwa bahari l'Hindi, ikao meli zindji zo udja apvo, zidja zipvahuwa baadhwi za zifaa zahao, ngezidjwa zende harumwa poro zindrwadji, reka za Bushini, reka Maurice, reka Mozambique, hau hata Maore, Longoni. Masuala yasa yalihusu hususwan mahakama, ngadjuwa uka harumwa, ngapvo baadhwi za zitrendwa za kifujari zaka hwandza zitriye balbala harumwa ye daula, zadjiri harumwa entsi yahatru, ezitrendwa izo, ze anketi zisa zikamiliha, halafu mahakama ngalazimu yakaye, harumwa ze ntsihu zidjao izo, mwando waho mwezi wa octobre. Donc, zitrendwa za kifujari zaka, ikao edhwamiri ikaya ndo utriya balbala harumwa ye daula, ngazidjo hukumulwa haraka apvo, ra hunu Ngazidja, ra Ndzuwani. Na wadjau ngapvo zitrendwa za urwahitswa zaka zadjiri tsena harumwa entsi yahatru inu, ezitrendwa izo ngazidjo hukumulwa haraka wadjau, bese ngizo harumwa zitrendwa mfukare kabisa ze anketi zahisa, donc ngazidjo hukumulwa ulawana nizo ikao nde zahadisiwa leo harumwa le baraza la mawaziri, bila shaka wadjau rindjia harumwa ze voti zilo harumwa yentsi ya Seychelles, ikao yo ntsi jirani, tsi bahi uka ntsi jirani, sha ntsi mwanashama wahe umoja wahe bahari l'Hindi, yapvo ze voti izo ngazidjoka mwezi ujao, e Komori hapvo ikao yo nde raisi yo e COI, lazima ikaye harumwa ze voti izo, yapvo le baraza la leo liamua enamna ye Komori idjo uhudhuria harumwa ze voti zidjoka ho Seychelles, hapvo ikao majirani, sha hapvo tsena ya ukaya sisi nde lo maraisi waho mkontsi uwo harumwa wakati unu. Wassalamu alaikum. Ngapvo suala? Naam. Ngapvo suala kwezi. Haraka. Shamsuddin Al-Watwan, tsikwandza nidjuwe, liono wazala ya mwa le gazeti la Djamala Al-Watwan, zahusu réseau ya wandru ikao ngwaendjezao na utowa matricule harumwa ye fonction publique. Kwanza ridjuwa ndo wao. Bon, yapvo wandru wesa waparisiwa ye réseau isa iparihaniha. Idémantelewa ne ministère ya fonction publique. Yapvo apvaha zabaki ne mahakama, ushinda itowe hususwan wandru ikao ndo wenyi ufanya zitrendwa izo, wahundre ne ze sanctions za walazimu, wakapvo, amdjuwa wakapvo yo ndrongoo ndziro, na wo mpango kweli, hama nde heli mwahamba, wo mpango mdziro, sha pvo, amdjo mwambiani, mwende mwonane na ye secrétaire d'État wahe modernisation de la fonction publique, mwananyasi Mwatsoali Junaid, ili mdjuwe zaidi harumwa le suala ilo, ikao lo, hama nde ilo hamba lo suala dziro kabisa kabisa. Mi ngamdjo pvapvi harumwa omva wahe dua ya wa Moroni djana. Uka wazee watekeleza uka, eka ye sirikali kwadjusa shahitswa, sha ngwandzo pvandjilwa msadjadja harumwa wo mdji. Wazee wa Moroni harumwa ye dua ka isoma djana. Eke suala hili. Bon, yo haki ka wazee ngwandzao wafanye dua kapvatsi nwa laiho sha, wadjau ngwandzao izo wandru kantsi wahadisi ndo, kapvanu tsena ngasi harumwa wakati makhsus, ha? Apvo watsitsona ya hawe dua ya hawe iyo, sha apvo udjo djuwa pvwadjena za sana za sa zadjo dunga apvo, apvo nge ho wandru pveza waruhusu, izo raha wandru wedja twalia. Na pvanu ngasi harumwa mtwala, harumwa emikontsi inu. Emikontsi nge lazimu rikentsi harumwa wandru 20, au nge lazimu rende zaidi. Ha? Ngaridjoka emikontsi na mashuhuli mbali na mbali. Zisuala izo ngazidjao, holiho ndapvaha, raisa rabuwa emipaka. Yapvo nge, linu tsi suala la dua la mdji wa Moroni, sha linu suala ikao nge lazimu langaliwa harumwa ze namna pia, ha? Hauka apvo tsi ndawo bahi wandzo wasome ze dua, tsi ndawo bahi wandzo wafanye madjilisi, tsi ndawo bahi wandzo wadhwahirishe, sha izo pia nge lazimu zitwaliwa pvadzima, ngazitwaliwa pvadzima. Apvo izo ndrongoo za siasa, apvo sa yo wandru wona wandru wa siasa wahadisi, sha wandru kwado, ka izo ndrongoo za he mairie, yapvo yo ndrongoo za siasa, sha msadjadja wa kangapvo msadjadja, harumwa e mairie, wandru kwado enda wamba dua, na rwambe dua ripvone ne covid, na ngadjo djuwa rikena ze dua, kapvatsi tabu itsoka yontsi, sha izo ngaritwaliao, harumwa muda sha pvishi pvanu, ngamdjo hambiwa. Suala lahe bandari ya Mtsamdu, mbo husu ze hazi namna zidjo endelea, hakika kweli ngapvo hatwari umro unu. Mwafikiana tarehi ndrini, ze hazi zili. Rangu leo, hatua isa irengwa ni le baraza la mawaziri, apvo ze hazi ngazidjo ndjia ndziani, bese mauda wa ushaho, kapvatsi hata tabu itsoka yontsi. Upande usoni ne mahakama ujau, ula na zitrendwa zile djo kufanyishiha, ngamfikiri uka Omwezi wa octobre ngodjo angaliwa ze affaires zahe sûreté de l'État zinu, nani ze affaires zahe ze assises ngazidjo kantsi harumwa mwezi wa octobre ze hazi zinu zitimu pia, ama ngapvo octobre, ngapvo septembre na octobre ngazidjo fanyishiha pia. Bwana waziri Usaidi, mlahwa ora? Naam? Mlahwa ni raisi kangubadili barnamaji yahe daula ora? Bon, tsikero ndo amuzisa. Nganyi beti salama. Shauka, ha? Conseil. Ndjaishiya harilaulia. Halafu aba wakahenda zahe pvo rakantsi pvala rakauhadisi zahe, haramba na mlala unono hata usiku ndo adje. Sudjo izo ndizo wakandza ushiya udasi. Sudjo. Kangu ngambadili wao, mana. Bon, yo ruhusa yahe raisi wahe daula kangu ndo abadili, ndo abadili kapvatsi tabu itsoka, yo tsi ndrongoo za uhadisi. Marahaba. Marahaba. Alors, moi, j'ai quelques questions relatives au Covid. Excusez-nous pour le retard. Oui. Alors, il y a un problème de réactifs qui fait qu'on ne peut pas faire des tests PCR, sachant que certains... Bon, il y a une rupture de stock. C'est une vérité. Ce n'est pas quelque chose à cacher. Est-ce que vous pouvez répéter ? Hein, ça, il y a beaucoup de réactifs qu'on utilise dans le cadre du Covid. Donc, les réactifs concernant le PCR, il y a une rupture de stock. Nous sommes en train de tout faire pour que d'ici très peu, dans cette semaine, cette semaine même, qu'on ait à notre disposition un peu plus de 5000 réactifs liés au dépistage par PCR. La semaine dernière, certaines autorités disaient déjà qu'en début de semaine, on aurait... On devrait les avoir. La commande a été lancée. Je répète encore, pour ce qui est du PCR, l'État a fait une commande pour 5000 réactifs. L'UNICEF, en soutien au ministère de l'Éducation, va nous fournir 6000. Nous attendons également 14 000 de la part d'un pays ami qui est la Corée du Sud. Donc, il y a rupture de stock. Bon, et puis le système, pourquoi ce n'est pas arrivé à temps ? C'est tout simplement l'avion éthiopien qui devrait l'amener n'était pas enregistré sur les mécanismes normaux des avions, puisque c'était un cargo, non, un charter. C'est tout. Ceux qui devraient nous envoyer les tests n'ont pas vu ça dans... Mais cette situation tombe mal puisqu'elle intervient alors que les frontières sont... Mais écoutez, ça dénote une certaine gestion. Mais je vous dis que c'était attendu avant, le 7. C'était attendu le 7 et c'était prêt. Ça a été payé, c'était prêt. Donc là, bon, il y a une partie qui viendra par DHL, je ne sais pas dans combien de temps, et il y a une autre partie qui viendra par le vol d'Ethiopian le le samedi. Hein, mais cette semaine, ça sera réglé. Mais pour le dépistage, il n'y a pas que le PCR. Mais bien sûr, il y a les gens qui veulent voyager. Voilà. Effectivement, c'est exigé. Mais pour le moment, dans les pays que nous desservons, enfin, les compagnies qui nous desservent, la Tanzanie ne demande pas obligatoirement un test PCR. La France, la même chose pour le moment. Merci. Samahani, kudjafanya shilo mshahe, le conseil. Ayi.